Mus yos hluas nkauj txog tus hluas nkauj twg, kuv tsuas hnov koj hais lus Amelikas xwb xwb li, tsuas tab hais es laj laj yus laj them no xwb. Cov niag nyuj tid lus Amelikas lawv hais cas ne? Hais nyuj tid, nyuj tid mas Amelikas hais tias nyuj no. Es niag twm ne? Twm ces Amelikas hu twm no. Cas hais lus thooj Hmoob thiab lauj. Muaj lo lus no tom qab na, ces yog na. Es niag dev ne? Dev, Amelikas tias owls no. Es los ho tig hais tias tus aub no ne, Amelikas ho hu cas thiab? Tus aub no Amelikas hu bats no. Kuv cav tsis paub hais tias koj txawj Amelikas heev kawg no yog. Mus ntag, koj paub kuv tsawg xwb os. Peb nyob Xoom Vib Nais na, kuv yog a cas tus xib hwb ntag hos. Hais tias kuv qhia lus Amelikas thiab qhia phas xas Askiv nrov rig xwb hos. Tsis, koj cav txawj coob nkaus kuv thiab ntag lauj yog. Hais tias peb cov no ces xab las thuam, thuam tsis tau no. Kuv ntag ces nais ob nphwv tuaj txog hauv peb zos ntag ces kuv yeej ua tus nais phas xas thiab tiag yog. Kuv yeej hais tias nais ob nphwv npus hub cas phas xas Thaib, hauv ib pes phas xas Thaib haib nais ob nphwv fas, nais ob nphwv mas ntau tes rau kuv hauj lawm thiab tiag yog. Li ntawd mas kuv thiaj tias ua neeg nyob ntuj qab plab no mas saib nyias ntsej muag dog dig zoo li wb no, tsis kav. Tos wb ua niag nraug laus thiab ua niag yawg nrauj uas yog vim wb txawj dhau li.